khou, meic guayna ta gaymei lat swan. Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e, kakum kaganv gaymei khatni Sunday kathan kaganv gaymei tiilou datmei khang ta, meic guayna phuamling guayna ta, pum gay rui gaymei tiilou, khamnam tuangmei tii patlou mak nga, hei tuang bam khou huayney ta cham khang khatni, kata kalum dat khang kaganv gaymei tiilou mak khang ta Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e, kaneimei khou ruina guang nganv bammei phuamling guayna ta, thuanc ku e, suaihiam gayna lou towmei tuang khang ganv sw diu o. Na aniu tuang program kahaw nunc khou, kan se, pou kalou ni e program, gaychamv tei, Pou Neihla Lungdaengmei Youth Chaplain kamei rui laalou puni, zayloumei tei, ai Gaydaliu Gaengmei ai rui laalou puni. Kumna, lanc patmei ravsuai tei, swan sini ai rui laalou puni, na thuancna huaymei, hei ta worship team rui laalou puni, mathangc khou riuloumei khatni huayneymei ganv, hei ta apou, Dipuanang Panmei Chairman Mission Department kamei rui laalou puni, tiipatmei ganv khou tei worship team ruina zaylouna, kalummei tei, anei Lu Thanpui kamei rui laalou puni, hei ta luai kani tu thei, na katgutmei ganv nai e, hei ta niw tuang pastor, Pou T Juda Pamei kamei rui laalou puni, mathangc khou Bible pamei, Pou Panmei Lan Panmei kamei rui laalou puni, hei ta luai kani tu thei gaychamv, hei tei pary pou aniu tuang Youth Chaplain rui laalou puni, mathangc khou maniat tak tu, hei tei pastor ruina laalou tu puni, hei ta luai kani tu thei tithaymei ganv nai e, mathangc khou piang patmei lu, hei ta worship team rui zaylou lina, luaimei tei nimloumei ravsuai tei pastor laalou kani tu thei aniu tuang duan luaimei sw puni the, ta aniu tuang duan kahaw nuh khang, Ravguangc khou kat kalou khou. Thuanc ku e zauzian rui khang tuangmei aniu Pu Kaipouc Ravguangc, nang tuang zauzian daihmei pan ruina aniu aphuamling kaguayna ta hapta san saeng katuang katuang thau baina kamei karamhmei tamhmei baina taanv bam sini, khamnam katuangmei tii patlou nga aniu ta, hei tuang bam khou nang khou hei nai ta cham khang kage nai, kaganv gaymei tiilam khang thuanc kumei tuang the. Poubauhmei Ravguangc aniu tuang duan guay nang khou kat kalou e, Poubauhmei Ravguangc nang suaihiamlou o. Aniu ruina taanc kaimei tuang duan guay, zaylou nimei aruh khatni nang suaihiamlou o. Sasuanmei ganv, sapanmei ganv khou satuan salianmei dunc lakalou o. Lu swalou nimei, lat salou nimei, pary raclou nimei, babaihmei azuh, program khou participate swlou nimei azuh, Poubauhmei Ravguangc hei guay khou tei Poubauhmei Ravguangc suaihiamlou o, nang rui zay nduanglouna, program luaimei pisa nang tuang Bumaengh Nthanmei rui lam luailou puni khang, Nac Pou Jisu Khrista zanc kalum hei nai e. Amen. Ta thuancna huaymei ganv ta worship team rui guang laaloumei sw tang di ta. Meic guayna ta gaymei lou thuan riulou da kaluai e. Aniu ta thuancna huaymei ganv lou cham khang, swalou rey liang nimei lu ruina hymdaih lu khou kasing kanei, hymdaih lu khou kasing kanei, He Tingkauhpu kazauzian rui. Thuanc ku e worship team rui zay suina zayloumei khang ta. Tau thu riuloumei khatni huayneymei ganv tei, aniu tuang mission department tuang chairman Pou Dipuan nunc rui kaganv nunc louloumei sw kan di tho. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Thuanc ku e, Ravguangc zanc khou huayney kariu dat khang, kata thuan khang, kata buan khang guanglou bam gaymei guayna khou Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw dat pudi o. Sei hei ni aniu khang kakum kaganv gaymei khatni panty gaymei tinailou datna, kummei tuang huayneymei ganv khang tinailou datmei Ravguangc ta kumna rey liam khou thuanc ku kho. Mathau kumhmei, aniu ding khou sei hei reyliangmei swna guanglou bammei nai bam tu ni, nai bam khwan ni thei, nangniw bam khou ruina thau dinglou pu o, nangniw lun zauclou ni e, nangniw tuang presence acknowledge lou ni e. Sei thu meic kathan kazauhlou mak khang the. Kumna taw tawna guang datmei, gap naina guang datmei ni nai bam kum the. Sing bu thangc rui na sw rih rih louna guang datmei pou kai, phi phi kai, welcome sw de re. Bu khat daw taw ta ta kang kum ding the. Kumna howlou dana neihla the. Huayney khang guang kariu datmei ganv khou muayna zaeng howlou dana thuanc ku e. Kumlana aniu khou hei maansei seiluangna rau khit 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 bam tuang tina nai bam kum, lwm ni lwm pat tina ki ganv kha ganv nei ta kumna kasu tawlou tuang, su tawlou how dam khe sa tiki lwm lang na sa tuang. Ki aniu tuang media department na katina publicity ranmei khang nai khang e, hei a, nsu ri dam hei na salou hei ki, hei a kaniw hei aniu dungc su rih rih da bammei kaniw thay maansei thay makmei sa na hei na, aniu tuang media tuang department ta kumna request lou ni e. Kumna aniu tuang auditorium hei summer khang ni equip sw haklou da the twmei ta, aniu publish sw tia, media khou tithaylou di gay ni khang e. Kumna thow kumhmei thu October khang ra, October, November tang ra guang da ni hei bammei, kiu kum kasang kumna sa bammei ni na hei na. Hei ta nsu da bam the, nsu rih rih the na salou da kan the. Kumna ki thay tang makmei ni zu naimei zau the. Aniu tuang media team rui hei tuang issue ni zay thaylou pu o. Kumna aniu muayna guang kariuna bam khou hei huayneymei ganv kumna lou kariu da kho. Ai kumna kalang asaekc kumna aniu huayney kariu khang points asaekc hi patlouna bam e. Reyliangmei khou aniu Ravguangc ta thuanc ku kariu kho. Ni ta hapta san saeng gayna zaylou e. Aniu khang panty gaymei, rih gaymei tinailou e. Kumna gayna zayloumei Ravguangc ta, zauzian thaymei Ravguangc ta kumna reyliang khou thuanc kulou kho. Kumna kaneimei khou dalou nung aniu tuang audit tuang session ta ni luai nian sina luailou the na sw the. Kumna Ravguangc ta thuanc kulou kho, aniu tuang audit, half yearly tuang audit ta dalou nung gayna luailou the na sw the. Thuanc ku the, Ravguangc ta thuanc kulou kho. Kaneimei khou aniu tuang bumaengh tuang panty khang kumna kha kha khang ni huayney kariulou kho. Kumna aniu tuang bumaengh panty khou kaluan thau khang, kumna aniu tuang spiritual life khang kumna huayney da kho. Kumna kathumhmei khou, thow kumhmei aniu ding khou, kazi kalaeng khou, swnu na nianna zip kai bammei nai bam khwan ni thei kumna aniu huayneylou da kho. Kailuang thangc rui kumhmei, ravzauh khang gu bammei, kumna nai bam khwan ni thei ni kumna huayneylou kho. Aniu tuang ravsuai khou, aniu tuang staff khou, aniu tuang pastor khou thuanc sei hei tithay guangloumei zanc swna thu mak khe. Bam khwan sini ni thay tang makmei, kazi kalaeng khou bam bammei nai khwan ni thei, ravzauh khang gu bammei nai bam khwan ni thei kumna ningtowlou da kho. Kumna padeihmei khou, aniu tuang sei hei first Sunday, Sunday school mei nac nunc guayna khang huayneyloumei tingmik the. Aniu nac nunc guayna khang huayneylou kho. Mi tuang Delhi kaidai khou lungc guang datmei nac nunc pang second generation guayna khang kumna huayneylou da kho. Ravguangc ruina ningting tak tiilou khang, saengdaina sw pagay khang, Ravguangc ta thayna puipu ta nzianna lungcdai thau gaymei nac nunc sw khang, Ravguangc ta nzianna lungcdai thau gaymei nac nunc pang sw khang, Sunday school mei nac nunc guayna khang sei ningtowlou kho. Kadai sina kaniw tuang ozo guay ni kumna huayneylou kho. Kumna aniu tuang ozo guay hei kumna Aniu khang salary, honorarium tii bammei pang azuh khat ni mak khe. Kumna voluntarily Ravguangc ta nzian lana, Ravguangc ta nzianmei zaeng khou ruina, aniu nac nunc ta nzian zaeng khou ruina kumna dinclouna, nchamlouna bammei tuang the, kaniw tuang taanv bam khou, kaniw tuang kaikhunc khou, kaniw tuang duan guayna khou, Ravguangc na suaihiamlou kandi o na kaniw azuh guayna khang ta ni huaneylou khou, Ravguangc ruina ningting, ningtak, Ravguangc tuang latlu dinhmei khou, Ravguangc tuang bumaengc kazauhlouna, dinclou ngam khang, salou ngam khang, huayneylou ngam khang, Sunday school mei nac khatni azuh guayna khang sa e kumna huayneylou khou twna kumna kariatlou ni e. Kumna mathangc khou ruina aniu tuang upcoming event khang kumna huayneylou khou, aniu tuang Saturday, sa hei Saturday hei date 11 ni, 11 da, 11 nung hei aniu tuang GBM hei nai pun the. Kumna half yearly GBM khou aniu tuang upcoming event khang hei kumna kage naimei guayna phian kazanc kai da ni khou hei Ravguangc ruina tingmei gaymei tinailou khang, kumna kum kaganv gaymei tinailou dat khang, mi tuang GBM ta ni gayna aniu tat kai nuh khang guang nimei GBM khang huayneylou khou. Kumna next Sunday hei ruina aniu tuang half yearly tuang fasting service nai dat puni e. Mi tuang mung khang ta ni kumna aniu huna huayneylou khou na kumna kariatlou ni e. Mathangc khou ruina aniu tuang kailuang thang, aniu tuang kailuang thang latlu naina bammei khang aniu kumna ningtowlou tan tana bam khou, saengmei daihmei aniu tuang khin swna, aniu tuang leader swna, aniu tuang khin swna kaphian kazanna bammei guayna khou ni Ravguangc ningting gaymei tinailou khang, kumna nchu nzaenghmei, kumna peace restore swlou dat khang aniu tuang land, aniu tuang kailuang ta ni Ravguangc na healing swlou khang, chuzaenghmei nai dat khang, kumna aniu tuang tau hei aniu mak guayna aware swna bammei ta the kumna mi khang ta ni aniu tuang kailuang khang ni kumna huayneylou dat khou na karian ni e. Mathangc khou ruina aniu tuang mi tuang bam Saint Thomas khang tiipatloumei tuang Saint Thomas School khang hei ni kumna huayneylou dat khou, kaniw tuang management khou, principal khou, kaniw tuang school nac nunc guayna khou Ravguangc na suaihiamlou khang huayneylou khou, kabam gaymei tiipatlouna aniu huayney guang a huayney guang zu, huayney guang a huayney zu zwna bam, meic bam khang, huayney zu zu loumei bam tinailouna kaniw ta ni thuanc kulou khou, kumna kaniw tuang hei e, kaniw tuang kabam tiipatmei hei aniu khang suaihiam the. Nana kaniw khang ni puat rik sw mak kandi o, kaniw khang liabilities, aniu guang bam guangmei pang khou na kaniw khang ni liabilities ramh makmei suaihiam gayna lou tawmei ta kumna sw kandi o twna ta huayneylou khou. Kumna sei hei guangmei ganv khou thowkumhmei katuang puat rik poulou nina ni guang mak khwang e, neihloumei poulou nina ni bam khwang e, kamei kahaw kahawmei kumna naina ni guang bam gay khwang e. Mei tuang personal ravsuai guayna khang ta ni kumna huayney khou, huayney mak hu khou ai Bible bam, Bible siam khan kumna guayna khou papatlou ni e. Riakdanv kaluaimei 6 tuang 6, 2, 7 khou kumna sa e. Ai rui asei nangniw khou latdanv tiiloumei hei nangniw lungc khou rih tip tiplou o. Mi guay tei nangniw nac nunc khou nchamlou o. Nangniw rui kai khou bam khou, ruan tat bam khou, zip bam khou khatni zip thau datpui ganv khou mi lam khou raclou o. Tuang latlu guay hei, Ravguangc tuang latlu guay hei kumna nac nunc khou dinc kadailou o na kumna Ravguangc na katiulou tuang the. Sa hei aniu tuang Sunday school khang kadai swna kanei ni khou mi tuang siam hei papatlou tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kadiu o. Mei suan tangmei, suan tang makmei kumna mei ning patpatmei ni kumna nai tei huayneylou khou, kumna sa kai kamei point suai khang ta muayna swn khat lung khat swna huayney khou, kumna ai suan khang sini mei bam khou dinglou thaylouna mei tuang ravsuai ni mak ne huayney khou kage naimei thowkumhmei, ryanramei, mak tei guang tang langmei azuh naina nina khou guang poulou bam khang the. Suaihiamlou pu tho, aniu ruina suai, aniu ruina huayna bammei azuh guay ta nang na suaihiam buna lou pu tho. Nkhavlou pu diu khang nai kakamei azuh guay tei ni ta thuakloumeipu, ni tuang phuamling tuang kaipouc Jisu Khrista than mi guay hei thuanc kuna huayney e. Amen. Aniu tuang Mission Department tuang chairman ta thuanc ku e, riuloumei khatni huayneymei ganv ta laa chuyna laalam khang ta, tau thu tiipatmei ganv Hei ta worship team ruina guanglou, guang azaylou pu o kumna, tiipatmei khang huayneyloumei tei, Nailu Thanpui ruina guanglouloumei sw kan ni ta, worship team ta guang azaylou pu. Hei tingkauh thangc ringcna bammei aniu Pu, nang ta kanganv makna thuanc ku the, sei tei ni aniu guay ta hapta sansang bakluam kai ra ryanra ding simei makna, nang rui zaylou ngaklou kulou the. Aniu guay ning hym tii kasalou kummei hapta sansang lungc khou nang aniu guay tuang paap, aniu guay tuang khuay guay kaluai tana kuaklou o. Pu, aniu nang ta huayney khang, nang ta thuan khang, nang hym tii dai khang guang khou, aniu guay katitnamei tuang puat kan nang khou phungcna guang e. Aniu guay tuang tithe, offering, thanksgiving, hei guay na pan dat khou kagualou e. Aniu guay tuang tithe, offering na ta zauclou riu, Pu Ravguangc. Aniu nanu kaguay, aniu nsuanmei, mpangmei, nruhmei, aniu pumc nanu kaguay ta ni nang kaluaina zauclou ta ro. Aniu guay khang suaihiamlou o. Hei tuang bammei sianpa sianran aniu nanu kaguay tei nang ningmei khou sinswlou o. Aniu rana ta patlou riu. Aniu syan bam sianpa kaguay ni aniu ningmei khou na sinswlou riu. Nang tuang guangcdic khang, nang hym tii dai khang kasiamhlou o twna Apu Ravguangc nang khou kalumna nai e. Pu thuanc ku ding e, hapta gaymei nang rui tiilouna aniu guay zian lungsina, khat khat khang kadanv kari, khat khat khang huayney kari khang, zay guang kariu rui bammei Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku the. Pu nang hymdaihmei sw kan diu tho. Maansei hei sianpa kakhalouna bammei maansei guay khou, twna gaymei ganv gaymei guay ni Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc tuang ningting tiilou o. Kaniw khou Ravguangc tuang chuzaenghmei tiilou o. Kaniw taanv duan kathuicna khou maanduan gaymei tiilou o. Ravguangc nang hym tii daihmei twna ganv gaymei guay sw kan diu tho. Thuanc ku the ntaw hei, meic guayna pi bumlou kai khou nsuanmei na bammei ruina, bammei puat kai guay khang, tithe khang, offering khang, huayneymei tuang ravsuai hei kandih lam khou kaithauloumei tuang mak nang tuang tingkauh nganvna lat tha ru o. Nazaretmeipu Khrista khou hei guay kakalumna nai e, zauzian kaina kha ru o. Amen. Syan kakhaloumei khatni huayneyloumei khatni luzayloumei guay ta thuanc ku the. Na taw thu, na katgutmei ganv, hei tei aniu tuang pastor ruina guanglouloumei sw ni tho. Ku the. Khuduan khatni chwnna kai tei guanglou ku tho. Kanei guangna tat bam khou, seikum hei Ravguangc tuang zauzian meic guayna ruina witness sakhi sw chammei tei how the. bu pum ni kum ngana kagut towmei tuang kaganv hei aniu how tow bam e, mi hei Ravguangc zauzian e twmei ta salou nimei tuang the. Ravguangc rui zianloumei tei aniu sa kumna, pou gaymei, lu gaymei, aniu Delhi khou lungc guang khwan sini kaikhun azuh khou laatowmei tei sei kum hei, asei ruina ngana chanei khatni tachat tangmei swna mi tuang tingkum khou aniu dedicate sw tow chammei tuang ganv laatow the. Mi hei population gay khang aniu neihla tuang mak ge, Ravguangc ruina zianloumei tei thuanc ku chammei tuang kaganv hei aniu laa bam tuang the. Asei aniu hu khou guang dungcna bammei hei aniu kaina swmei Huduan Gonmei khatni Achunna Pamei kanei ruina ngana kaneimei swna laatowmei tuang khou Ravguangc khou neihlana khatni Ravguangc zanc khou church khou dedicate swlou khang guang tuang the. Huduan Gonmei ti hei Nagaland Mahai Namchi Baptist Church khou rui e. Kumna Achunna Pamei ti hei Ivana kapui kaina the. Oja Rampi kai pui kaina the. Kanei hei kaikhun duanna ngana kaneimei swna pou gaymei laatowna sei Ravguangc khou kalum chamlou khang the. Kumna kanei tuang local church swna Mahai Namchi Baptist Church Nagaland khou rui the. Kumna sei aniu kaina zipchui hak bam e, pou gaymei na khatni tin kalum chamlou the. Kazanc ruina Masenthui Gonmei, akai Ruangmei rui lianglat khou katina kariulou twna swloumei zanc the tu e. Kumna kanei rui kahawmei, chwnmei tei kahawmei ningna bammei tei guang tang the twna, Masenthui twna lianglat khou ni Ruanglat khou ni kariuna swloumei tuang zanc the. Hei tei diary phekna zauclou nuh the. Khou thu interpret swna kaganv sw bam khang kummei the. Kahakmei tuang zanc, kahawmei tei guang tang the, neihlamei tei guang tang the twna swloumei zanc the. Mi hei Ravguangc zanc khou aniu dedicate swlou puni the. Panty nai san, eternity, khatsin mana mana aniu kaina hei kazanc hei nai bam puni the. Mi hei Ravguangc ta thuanc ku cham khang aniu guang tuang the. Nui thei aniu duina na kalum cham khang de, kaikhun puipu khou kadi kanamei tuang khatni phuamlingmei guay rui kadi kanamei tuang lat ta salou kan e thei, Ravguangc zanc khou ruina suaihiamlou kan e thei, luai khang sw puni the. Luai khang sw nunc puni de tuang the. Huduan Gonmei khatni Achunna Kamei kanei ruina phungc guangmei ngana ti hei riulou e. Mi ngana ti hei Ravguangc khou katgutlou khang guang bam khou hei, ramh katana tadamhmeipu, panty tiiloumeipu, Ravguangc ta mi ngasatna hei tiguangmei khang ta thuanc ku e. Phuamling ruina mi tuang lat hei salou, kaulou ni pi tuang the. Bible ziam khat papalou khou, Matthew chapter 18, verse 5 kumna sa the. Kumna thow puni, mi kumhmei alau ganv khat ta azanc khou laaloupui-mei tei ata laalou tu e. Asei aniu nac swmei, aniu tow swmei, kanei kata pualoumei kapui kapu nai bam khwan sini aniu Ravguangc zanc khou aniu nac the, aniu tow nac the. Masenthui Gonmei ti hei Ravguangc zanc khou laaloumei hei Kaipu Khrista rui sa the. Ata laalou tu the, twna sa e. Ata laalou tu the twmei khou, Ravguangc zanc khou chakhwang swloumei, Ravguangc zanc khou riuloumei, Ravguangc zanc khou kalumlouna kamei sengdai thau bi ganv khou meic gaymeipu sw diu khang kalum chamloumei kaganv gaymei ta the. Mi hei taanvna nuh mak khe twna taanvna riak mak ge. Aniu kage naimei tei, taanvmei tei, Ravguangc rui kahawmei khou tu lungcloumei, salou swloumei tei hei ta sa tu the. Kaipouc Khrista ta zam thu aniu mik rui how mak khe. Kata kachuang chakhwang swna, ta lana, neihlana ta bammei khou tei ata laalou kum tuang the, sa the. Thow puni, mi kumhmei, sa e, alau ganv khat ta azanc khou neihlana laaloumei mei tei ata laalou tu e. Thuanc ku the. Kumna phuamling rui kariuna neihlamei tuang ravsuai tei meic guayna khou palou puni. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, ramh katana ta dam bammeipu, ringhmei katana tiiloumeipu, nang rui mi kainowpu nei khou mi ngasatna hei nang tuang kaipat swna tiilouna, kanei ta tiineilaloumei khang rui nang tuang hymdaihmei zanc ta aniu rui thuanc e. Aniu rui Kaipouc Jisu Khrista paan rui thuanc bammei hei laalou o. Amen. Mi hei phuamlingmei ruina riuloumei tuang neihlamei khatni suaihiam tuang ravsuai tei pabaloumei tuang the. Kum kani tei thu taw puipu khou katimei ganv tei laa rey khou, hei tang kani tei phuamling ta katimei ganv tei laa ra puni. Mata khatna ramh sini puipu khatni ngana aniu ganv thumh tei mata khat tingthaulou pu tho. Kum kani thei arana suaihiam tuang latkaeng khatni nang nei khou kadilou nuhmei tuang latkaeng tei pa patlou puni. Hei tei pa pat luai kei kani thei nang nei ruina guay nuh the twmei tei sadauhlou pu o. Mina masian thuy ganvmei ta hei Kaipouc Ravguangc khou tigutlou ni khou hei, Ravguangc zauzian khatni phuamling le kariuna taanv swmei khou nganglouna, mina khou hei Ravguangc lat khatni Khristian tuang panty thouc guay nchamlou ni the, khatni huayneymei le nang nei tuang panty kheiliak rui mina ti hei Khristian panty khou makuat thau ni khou, makuat thau ni the twmei nang nei lungc dinglou tha. Mpeyna gay the. Mi hei thuakmei tuang lat the. Puipu ruina taanmei tuang thouc tei sanduina ramh mak ge. Kalumlou khang, ngana pung gay thau khang, Ravguangc lat ravchaptatna swn tei thau khang taanmei tuang thouc guay tei taan puni the twna Ravguangc hu khou khatni phuamlingmei guay hu khou sakhi sw cham, sw tam chammei tuang ganv na tow the. Da khat tuang kei ta pu tho. Hei ta kumna Khrista khou khatna swmei tuang ram gay tei kaikhunc puipu twna galou nuh mak khe. Guang lung bammei phuamling members guay, kachai nunc, kapou nunc, kapu nunc, kanei nunc, kachai lu nunc ruina aniu ni, akaina aniu na swmei, aniu tow swmei masian thuy ganvmei ti hei aniu ni responsible nai e. Neihlalou khang ganv khat neihla cham khang, ryanramei ganv khat neihla cham khang, mi ganv neihla puni the. Mi tei aniu nuh the twmei swna aniu sakhi sw chammei ganv la puni. Mi tei nuh the twmei tuang lianmei swna, ai ruina pa pat tanglou puni thei aniu tuang zat bang tei zay thaulou diu khang meic guayna khou kariakmei tuang the. Phuamling tuang members swna, kapui kapu le kazauhna, mina ti hei Kaipouc Ravguangc khou makuat thauna, mina ti hei Khrista ta kata kaloumeipu khatni kakaipouc swna tiilaalouna phuamling tuang member tiswlou nimei hei nangniw thouc e twmei thaylouna laalou tha. Kum e thei mi tuang thouc hei nangniw laalou the twmei lian swna aniu tuang zat baan tei zat thaulou khou tuang ku the. Adih kam gay cho. Aniu ryanra sinu kaimei ganv khou, neihla bi ganv khou akai rana na mak ge. Ravguangc mei nunc mpeyna bam e. Kalum khalou khang, neihla chamlou khang, Khrista khou khatna swmei tuang ram gay tei sei phuamlingmei guay ni latow cham tuang the. Kaikhunc puipu ni lwm gay bam o, neihla bam o, diu gay bam o twmei hei salou nimei tuang the. Aniu ni muh nuh mak khe. Neihla bi ganv khou ni neihla chamlou ding e. Kamei tuang khanramei tuang phaan tei neihla chamlou khou, katuakmei tuang ganv khou, o, kum bam kan ding e ni, atuang ravsuai de sini, ai kalumlou ni ding e, lat gaymei salou ni ding e, khalou ni ding e mei tuang lungning chwn tei naina aniu lungc bam kan the. Kum kani ti thu gay the. Kalummei ganv ta laa puni the. Mei tei laa thau ni khou, aniu kaina khou, rey khou aniu pupouc Mousi ruina Israelmei na guay khou suaihiam tuang ravsuai tei khwan swna papatlou puni the. Ravguangc rui nang hu khou suaihiamlou diu, khatni gaeklou diu. Ravguangc rui kazauh paan nang ruc khou galou diu, khatni nang khou chuzaenghmei tiilou diu. Amen. Kum ta thu aniu kalumlou khang the. Kalumlou khang the. Aniu kaina swmei masan thui hei alau swna dai thau puni the. Simei azu dai kam kan gutmei swna dai thau puni the. Pumluan dai thaumei khou, ravchaptatmei khou, kandih tuang katuak timei khou rih ngammeipu swna dai thau puni the. Ravguangc ta karingh bam thayna, meic gaymeipu swna dai thau khang aniu kalumlou khou, ravchaptatmei, kaikhunc lana makmei, society khang, church khang, kandih daihmei khang, siamrui swlou thaymeipu swna dai thau khang aniu khang kalumlou khou, kaneimei khou, ngana gaymei nai the, Ravguangc rui suaihiamlou the, kum sini, puipu hei ravchaptat nina the. Puipu ravchaptat mak ge tei thu, ngana makuat nimei hei kung the. Ephesians chapter 6 khou hyloumei tei, alau thiu, Ravguangc zanc khou nangniw puipu lat pi o sa e. Puipu ravchaptat mak ge tei thu, Nganv nunc guay lwmna cha, meic gaymei sw de thamei cho. Kapui pu khang kalumlou khou, pumh gaymei tiilou khou, aniu kaidai khou lungmei zaeng rui na pumh gay mak ge ti tha sandui ta lan si ngam mak khe. Puipu khang ni, kapui khang ni, kapu khang ni, khatni kaikhunmei guay khang ni kalumlou khou twmei hei karianmei tuang the. Kalum makmei hu khou certificate hei pou palou ni the. Child Dedication Certificate, Rongmei Baptist Churches Council, mi hei Nagaland Church khou ta bam sini, aniu RCFD hei RBCC tuang sinsw the twmei tei kum salou khang the. Kumna local church guang dat pi ganv khou adjust sw nuhmei tuang nai thei understanding naina sw kani de. Ke aniu khou sin bammei zaeng rui na mi hei swlou pi tuang the. Mi hei rui na controversy khatni baihbaihmei tuang khat sin nai ni tram mak ge twmei kaikhun khou ni phuamling khatni kaudauhlou pi tuang the. This certifies that the baby Masenthui Gonmei, born to Mr. and Mrs. Puduan Gonmei and Achunna Pamei on 25th day of May 2026 at 12:20 PM, was presented to the Lord and dedicated before the congregation of the church under the ministering hands of T. Judah Pamei at Rongmei Christian Fellowship, Delhi, on 5th day of July 2026. Mi tuang certificate ni, aniu kalum tangmei ganv khou tii pat puni the. Tau thu aniu lungning khou kage naimei guay, Pou Masenthui Gonmei khang khatni kapui kapu khang aniu lungning kalumlou bam tho. Ai khwan patna kalumlou bam puni the. Kalum cham khou ni. Hymdaihmei, srinmei, ringhmei Ravguangc, kakum kaganv tiiloumei khatni maansei kaguayna ta nang rui na suaihiamlouna aniu khang tingkum tingkum khou kakum kaganv khou aniu khang na gaymei, pou gaymei, lu gaymei tiilou the. Aniu Delhi kaidai khou ni taanc rui nuh khang, aniu Assam khou rui, Nagaland khou rui, Manipur khou rui kabam baih baihna bammei aniu Ruangmei zaat, aniu Zeliangrongmei zaat, aniu Nagamei tuang zaat hei kabam baih baih thangc rui na guang lungc the. Mi tuang kaidai guang lungcmei ganv khou tingkum tingkum khang aniu khang nang rui na nang tuang kaipat gaymei tiilou the. Asei kum ni aniu kaikhun kaidau khou rui na kummei tuang gaymei, neihla chammei tuang sakhi sw tow cham the. Asei tingmei ganv gaymei khou Huduan Gonmei khatni Achunna Pamei kanei rui na ngana kaneimei swna pou gaymei laa tow the. Kazanc tei hei Masenthui Gonmei twna thuanclou the. Mi zanc ti hei maanna lat nimei zanc di the. Tingsaengzaeng, tingsaengzaeng nang tuang kandih ram khou khatni nang tuang guangcdic guangmei nganvna nai bam kanimei, kaw bam kanimei zanc the. Mi aniu na swmei, aniu tow swmei Masenthui ti hei nang khou dedicate swlou the. Kakhang kage naimei guay tingkauh tuang suaihiam tei sakbi bam, sakbi sak bam tuang suaihiam tei tiilou tho. Ravchaptatmei, Ravguangc tuang pingmei, gunga gaymei, ningting tak gaymei ta kakhou tiilou tho. Daic thau bi ganv khou kathuang pharak simei zu nai puni. Thiammei khou rui na ringh amei pu swna daic thau kan diu. Khatni kapui kapu lat piumei swna daic thau kan diu. Ravguangc ta kakaipouc swna lungning gutna khatni kandih tuang simei tei ganlou rana si gay thayna lungcthaumei sw kaniw khang siamlou pu tho, ningting tiilou pu tho twna Masenthui Gonmei ti hei nang zanc khou khatni tuang thanmei kai khou phuamlingmei guay rui kaikhunc nei kariuna mi nganv ni hei nang khou dedicate swlou pi tuang the. Thuanc ku the, khang pum gaymei tiilou tho, pumluan gaymei, ningting gaymei tiilou tho, hakchang khou ni pumluan khou ni gaymei tiilou tho. Luke chapter 2 verse 52 khou salou the. Kaipouc Jisu hei ni pumluan khou ni, Bumaengh tuang pumluan khou ni neih khat neih khat daic thau the. Mei tuang suaihiam tei aniu kaina swmei Masenthui khou ni tiilou pu tho twna nang bangc swlou pi tuang the. Kata makuat thau nimei, kapui kapu khou ni nang pum gaymei tiilou tho. Kadai rui sandui talanmei khou pum gay rui ringh gaymei tiilou o. Zianmei Ravguangc tei pingmei puipu swna, na kanei tei zauc thau nimei khou, kasa Masenthui kachai lu ta ni, makuat chuyna makuat bam the. Kumna kapui kapu pum gay rui ringh gayna zianmei khou, nang ta zianmei khou, khatni nowna khou zianmei khou, phuamling tuang tanduan khou lung gunmei khou swna neihlana lung bammei kaikhunc sw diu khang, kanei rui tanmei guay khou duan gaymei, prosper namei kaikhunc swna lungcthau kan diu tho twna Huduan khatni Achunna ni nang bangc swlou pi tuang the. Asei kummei tuang Ravguangc hu khou, phuamling hu khou kanei rui nga nang gaymei phungc bammei ganv khou kanei rui zianna neihlana offering ni tiipatlou bammei, mi tuang tiipatlou bammei hei amaan ma makmei, neihlana tiipatlou bammei khou suaihiam buran latowmei tuang offering tiswlou pu tho. Sinsw nimei tuang church tuang leaders guay khou ni gaymei tuang bam khou khatni gaengmei tuang bam khou sw ngam khang ningting tak gaymei tiilou pu tho. Hallelujah, thuanc ku cham the. Nang ram gay ta nganglouna asei kum tuang latowmei hei nang rui zianmei pang rui de. Kaluai dat aniu kaina swmei Masenthui khatni kaikhunmei guay hei nang bangc swlou pi tuang the. Suaihiamlouna kha ru pu tho. Hei guay thi ai thuanc kuna aniu ta zianmei kaipouc, Nazaretpu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayneymei tuang the. Amen. Thuanc ku e Pastor ta, na katgutmei ganv khou latchuina laaloumei khang ta, tau thu Bible pamei ganv tei, pou paanmei lan, paanmei kamei rung laalou thei ta, luai kani ta the, aniu tuang chaplain rui na ai ding thau dang mak sini guang laaloumei sa kani ta. Meic gayna zauc kei samlou khang, Reymei Korinthmei kalang 7, kathek 1 khou rui na 11 nganv. First Corinthians chapter 7 verses 1 to 11. Katuang latpi, nowkaw mikmei lam khou. Kumna nangniw rui hi guangmei lat lam khou tei ai rui sa nimei thu, ntumei ta kahi makmei rui gay e, tiki lungcmaanv lungcmoumei naipui zaeng rui, nganvmei ni, ntumei ni, kanow kaganv naina lungc o. Kumna kaganv rui kanow khou swlou nimei thouc tei swlou ni nai e. Now rui ni hei tei kumcna, gaanv khou swlou ni nai e. Now tei kapumc tei karana kaning sw khang hamh the, kaganv tuang di the. Gaanv tei ni kapumc tei karana kaning sw khang hamh the, kanow tuang di the. Huayneymei ganv laa khang ganv nei chwnchapna nuhloumei hamhna nangnei khat khat khang nuh makmei tuang swlak ni nai e. Kumna mi ganv tei luai kan e tei nowpu lwnlung lung dat ni nai e. Kum mak ge thei nangniw pumc sinriap ngam makna Seitaan rui nthiammei khou kailou puni. Ai samei hei latdanv hamh e, mi kumna swmei gay e twpui tuang de. Nangniw meic guayna akum ngam e thei gay ni tuang e tiki, Ravguangc rui meic guayna khang katuang kaipat nchapna tiilou mak khe. Ganv khat ganv khat khang bai baina nkunna tiilou the. Nowkaw makmei nunc khang maipui nunc khou ai rui samei thu, ai kumcna nowkaw mih makna bammei rui kaniw khang gay e, tiki kaniw pumc sinriap ngam mak ge thei, kaniw nowkaw mihmei rui gay e. Kahawmei rui suangcna bammei suangc nowkaw mihmei rui gay e. Nowkaw mihmei rui, nowkaw mihmei nunc khou ai rui sa e, mi hei alat hamh e. Poubauhmei rui sa tuang e, now tei kaganv le ntamv dat nuh mak khe. Kamei ntamv dat re thei, mi dat makna bam ni nai e. Kumna, kum makna mi dat ni thei kaganv now sw dat ni nai e. Gaanv rui ni kanow ta tan nuh mak ge. Chulungmei kathuic khou Ravguangc rui suaihiam daihmei tiiloumei sw diu. Gaymei lou thuan church. Gaymei lou thuan. Ravguangc ta mpeyna khang thuanc ku e, sei aniu khang kaganv gaymei tiilou dat, ta kamei tuang hapta khou ruina Ravguangc e na zaylouna aniu tuang taanv duan bai baina nai bam khwan sini, aniu tuang profession bai baina tanv ruai bam khwan sini, Ravguangc tuang zauzian gaymei paan ruina sei hei katuang ringcthaumei tuang tingmik khou kata thuanc ku nchamc dat khang, khatni katuang ringhmei tuang latkaeng hei nking cham tow dat khang twna, Ravguangc na kaganv gaymei meic guayna khang, kaganv gaymei meic guayna laatowna bammei khang tei mpeyna khang thuanc ku pi tuang the. Kumna sa kei kumna, seiluan bu hei World Cup tuang season tu tuang tho, bu katuang tho zip suilou makmei, zip mana ravkai ta ni de twna guang bammei ni naina bam the. Nunc guay tei ni mpeyna khang thuanc ku e, thow kummei na city baih thangc lungc bamlouna, taanlouna, mei tuang bam khou ti hei guang nchamlouna, hei twna ramh mana kai pat nimei tuang luan khou, pat makmei tuang dak khou Ravguangc ta thuanc ku nchamlou ne twna guang bammei ni mpeyna khang naina bam e. Meic guayna tei ni phuamling tuang biak thangc ruina, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista tuang biak thangc ruina thuanc kumei hei ndauhlou ni pi tuang the. Kumna gay the, sei hei aniu zauc nchamlou dat khang the, ta kamei tuang ganv khou, sa kei khang kumna, aniu tuang church tuang pastor khatni pulpit ministry ruina sermon series ta keyna bammei ti hei, mei ta zauc kaluailou dana, continue sw dana aniu guay zauc ncham khang the. Na rey ta tamei khou Ravguangc ta ni mpeyna khang thuanc ku pi tuang the, khatni church tuang pastor khatni pulpit tuang ministry ta ni mpeyna khang thuanc ku e. Ai nsuan bam khwan sini mei tuang bam hei laalou dana Ravguangc tuang ringhmei tuang latkaeng hei tanbauna share sw nchamlou dat khang twna kaganv gaymei opportunity tiilou datmei khang ta ni mpeyna khang thuanc ku pi tuang the. Gay the, kumna mi tuang topic hei pa chuina pa patlou kan the. Mi tuang topic, mi tuang chapter hei zauhmei tuang ganv khou marriage tuang lam nai the. Mi tuang chapter hei pastor nei ruina dinclou e tu gay tu gay chui ni tuang the. Kalam kiu thu ai tu now kaw mak khe ni. Experience khat sw mak ge now kawmei tuang kummei tuang zaeng khe na, kanei ruina tu thay hian pan the. Practically, Bible khou ruina tabui salou tuang cho twmei ti hei lens zauc gut nchamna, Bible tuang perspective khou zauc gut nchamna practically kum sw e tu kum kai puni hei kummei nai de twmei ti hei experience sw towmei nunc thu bai tat tap puni di the tiki ai thu sei hei no illustration, no experience tiki thu Bible ruina tabui salou tuang cho twmei tei about marriage. Mi tuang lam tei mata khatna zauc ncham khang the tw tuang the. Kumna topic hei kum siam palou e, God's wisdom for Christian marriage na kaw e. Ravguangc tuang wisdom khatni bangc khou Christian marriage naimei twmei tu tuang the. Kumna in every areas, aniu taanv na mak ge twna sai tei bai baihmei tuang luan khou zauc gutmei tuang ganv khou ethics twmei hei nai e. For example, naptumei tuang ethics, naptumei tuang ganv khou kum tu nina de, class tatmei tuang ganv khou kum bam nina de, oja ruina dinhmei tuang ganv khou kumna nking nina e, ravkai tatmei tuang ganv khou kum dungc nina e, leng riu lak nina e twmei tuang ethics hei bai bai nina e. Likewise, Ravguangc ruina aniu lwmloumei tuang panty nunc khang damcloumei twmei hei with ethicals, ethics khat naina damclou pi tuang e tw tuang the. Mi kiu thu tabui thamei tuang chapter khou zauhmei tuang ganv khou katuang banner bangc khou, katuang wisdom tuang banner bangc khou hei panty hei kum lung khang e de, kadai swna mei tuang chapter khou now, nowpu tuang role hei kum bam khang e de, marriage twmei hei kum tuang e de, marriage hei kum tagut khang e de twmei ti hei Apostle Paul ruina dinc nthanloumei tei sei mei tuang chapter khou zauc nchamlou khang the tw tuang the. Zauc gutmei tuang ganv khou how puni, be wise about Christian marriage twna salou e. Mei tuang chapter nunc khou tei zauc keymei tuang ganv khou mpeyna khang issue hei nai kan the. Apostle Paul ruina tat kamei tuang chapter nunc khou tei Corinthian lwmloumei tuang congregation khou issue naina bammei ti hei kamei zang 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 nana zang pana kamei ruina dinc nthanloumei tei aniu guay nking cham tow the. Kumna chapter 7 kam khou darapmei tuang ganv khou tei aniu guay mi tuang lwmloumei nunc ruina khatni confuse swna bammei khou tei ruina, khatni confuse swmei na ramh mana involve swna bammei khou tei ruina, wicked sw hakmei tuang taanv luan khou involve swna bammei khou ti hei Apostle Paul ruina dinc than thiakloumei tei aseimei tuang chapter khou tei aniu guay pa gutmei tuang ganv khou tei how ncham dat puni the tw tuang the. Kumna aniu guay how the. Chapter 6, last Sunday aniu guay nking cham tow the. Chapter 6 khou tei tabui nai bo. Chapter 6 khou tei aniu guay how the. Marriage khatni nowpu nai kan the tw ta thu, now kaw bam khwan sini, celibacy, now kaw mak bam khwan sini thu, single life khou lungc bam khwan sini thu, sexual immorality hei meic guayna ta nuh ngam de tw tuang the si. Lwmloumei nunc khatni hei tuang issue ha, chapter 6 khou tei zauhmei tuang ganv khou thu, Ravguangc na tiilou tuang ki the. Now kaw bam tei ni, now kaw mak bam tei ni, sexual immorality hei aniu guay taanc bam nuh de, aniu khang freedom tiilou ngam tuang ki the. Kumna ganv khat ta judge sw bam khang mak e. Kumna mei tuang consequence ni khat si mak e twna Corinthianmei tuang ningting khatni lwmloumei nunc ruina mi tuang argument hei phungc guang tuang e. Mi tuang tang dat khou tei chapter 7 zauc khou datmei tuang ganv khou thu ta thu kadat dik. Kaniw guay tuang logical sw hakmei tuang question hei mpeyna khang phungc guang kan the. Ntaw thu now kaw the, marriage nai the, marriage naimei hei sexual tuang relationship, intercourse hei nai nuh mak ge de twmei hei Corinthianmei tuang argument phungc guang tuang ki si. Chapter 6 khou tei thu, aniu guay rui guayna taanc nuh the tw tuang the, now kawmei ni, kaw makmei ni, sexual immorality khou involve sw nuh the, nang now ta anow sw bam nuh de, akaipui ta nang kaipui sw bam nuh de twmei tuang concept tu phungc guanglou e tiki thu chapter 7 kam khou datmei tuang ganv khou thu, ntaw thu nowpu sw bammei hei, whether nowpu sw bam ni, marriage tuang journey khou kam gut bam ni, hamh mak ge tui ta single life panty khou lungc bam tei ni sexual tuang relationship hei kat si nai nuh mak ge de, kalam kiu thu pumc le soul, aniu guay tuang bumaengc hei bam cham nuh mak ge tei tuang the. Kum tina kaniw guay tuang understanding khou thu sexual relationship naimei twmei hei nthan mak khe, spiritual sw hak mak khe, sexual sw makmei tw ruina, sex relationship sw makmei tw ruina spiritual sw hian e twmei tuang logical sw hakmei tuang argument ta phungc guang tuang e. Mei ta Apostle Paul ruina kala sa kei kumna God's wisdom for Christian marriage. Apostle Paul ruina argument phungc guang damei twmei kiu, sex twmei hei, for example, ai salou pan the, lat hei sinsw gay pan the ai de. Sei hei kadai swna marriage tuang latkaeng hei, sex tuang latkaeng hei sinsw gay pan the, kalam kiu thu Bible khou nai bammei tuang zaeng khou ruina. Bible khou tabui salou tuang cho mei hei, aniu guay meic zak bammei tui tha, thay ni thaylou mak, lungcmaloumei, lungctualoumei ni mpeyna khang guang kani ti the tiki thu Bible ruina concern sw bammei tuang theilayna as a lwmloumei, lwmloumei tuang panty khat swmei tuang zaeng khou ruina mei tuang latkaeng nunc tei continuous swna, repeated swna sinsw bam puni e twmei guayna khou salou ni pi tuang the. Kum thena Apostle Paul ruina taw thu Christian marriage, Christian tuang nowpu nei tuang panty swmei khou hei Ravguangc ruina kamei ruina institute swlou e, institute swloumei na ramh mana sex tuang relationship, mei tuang sexual tuang union hei ni nowpu nei kak khou na nai diu khang twna Ravguangc ruina katuang divine institution lungc khou swlou tuang de twmei ti hei Apostle Paul ruina phungc guang dat katuang e tuang the. Kumna aniu ruina thaylou nimei twmei kiu, as we read this chapter, keep in mind that Corinthian was noted for its immorality and lack of standards for the home. Corinthian tuang context khou hei, situation khou hei kum bo twna samei tuang ganv khou immorality tuang intensity hei kau khit, kau khit, kau khitna guang the. Marriage, Christian tuang marriage hei gay makmei tuang influence ruina adapt sw kit, sw gu khit, sw gu khit, gay makmei ruina padik khitmei tuang intensity tei kau khit khitna bammei tuang ganv khou ti hei Apostle Paul ruina dinc than sa thanlou pi tuang e ti tuang e. Hei tei ramh mana that Paul was dealing with local problems that we may not face in the same way today. Local church khou naina bammei tuang issue patna bammei ti hei Apostle Paul ruina dinc thanloumei ti hei asei aniu RCFD tuang congregation khou ni mei tuang gay makmei tuang immorality tuang habits, immorality tuang activity or practice hei ganv keyna nthanmei tuang panty khou Ravguangc na kawloumei tuang God's wisdom for Christian marriage tuang panty khou kam ku nina de mei tuang lesson daihmei khat hei Apostle Paul ruina asei aniu guay lwmloumei tuang panty nunc khang ni sana bammei tuang e tuang e. Kum kani tui ti thu aniu guay zauc ku di khou mei tuang chapter khou hei ai verses 1 to 11 phauna zauclou khang e the. 12 khou ruina 40 phau tei next service khou ruina aniu guay tuang pastor khatni pulpit ministry ruina mathangc mathangc swna dinc key dat pan the twmei tei lungcgaymei meic guayna khou salou da ni pi tuang the. Kumna Apostle Paul ruina mei tuang chapter khou kadai swna division sw keymei hei chapter khatni verse wise division sw keymei hei Christian marriage to Christian hei verses 1 to 11 khou swlou the. Number 2 khou Christian marriage to non-Christian hei verses 12 to 24. Kathumhmei khou ruina unmarried Christian hei 25 to 40 khou ti kamei ruina kadang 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 swna mathangc mathangc swna deal sw keylou kamei ti hei salou pi tuang the. Kummei tuang zaeng khou ruina mei tuang chapter 7 khou ruina pagunmei tuang ganv khou chapter 7 hei it's all talks about marriage. Christian tuang marriage lam khou Apostle Paul ruina dinc key kan the. Chapter 8 khou dammei tuang ganv khou personal liberty, ningtha swmei tuang misuse swna bammei khou ti hei Apostle Paul ruina dinc thanlou dammei tei ni guay how puni. Chapter 11 khou ruina khatni, yes, 14 phau ti hei church tuang order, church khou naina bammei tuang doctrinal tuang lam khou dinc puni, church tuang order lam khou tei ni dinc dat puni. Kathumhmei khou ruina 15, the resurrections of Christ, mi hei doctrine tuang lam khou ti hei mathangc mathangc swna aniu guay zauc ncham key tow puni e tuang the. Kumna asei kiu thu chapter 7 tuang verses 1 to 11 khou twna aniu guay zauc nchamlou khang di the. Reymei tuang point, Ravguangc tuang wisdom khatni Christian marriage khou naina khatni institute swlouna bammei khatni mi tuang lwnlung khou ti hei, mi tuang thiak khou ti hei, mi tuang patterns khou ti hei nangniw guay lungc nina de twna sana bammei kiu, number one, avoid immorality tuang the se. Tak kamei tuang Sunday khou tei aniu guay tuang associate pastor ruina sexual tuang immorality tuang lam khou mpeyna khang dinc kei kan the. Ai sei mi tuang lam khou tei di kam dinc lak khe tiki thu, akumh dana mei tuang practice, mei tuang activity hei tat keyna bammei tuang cho twmei tei mata khatna aniu guay zauc nchamlou khou. Corinthian tuang ganv khou hei difficult times and persecution, participation hei kaniw guay sw ti tuai. Economics tuang, Bible tuang experts nunc ruina, scholars nunc ruina salouna bammei hei economy tuang ramei ta political tuang pressure ni mpeyna khang gang e de. Kum katuang thu Christian marriage khatni lwmloumei tuang panty nunc khou ti hei ntaw thumei tuang pressure tei guang rapmei tuang ganv khou kaniw hei ding dat ngam mak khe twna. Nowpu gay hakna bammei ti hei taw thu nowpu tuang khatni marriage tuang value, marriage tuang importance, marriage tuang uniqueness ti hei kaniw guay swmaan thau khit khit khitna guang kahouhmei tuang ganv tei naimei tuang ganv khou e twna sana bam e. Hei twna ramh mana, taw sa kei kan kumna, mei tuang immorality tuang practice swmei hei akumhmei tuang thiak khou ruina kang khou ta tuang cho twna zauhmei tuang ganv khou ntaw thumei tuang ryanra tinduangmei hei guangmei tuang ganv khou Corinthian tuang lwmloumei nunc hei khang ding dat ngam mak khe tei. Kum twna marriage sw makmei single tuang panty nunc hei ni khatni marriage life khou kam gutna bammei tuang panty nunc hei ni ntaw thu nthau baulamei tuang sexual immorality tuang activity hei, mei tuang intensity hei taanc ranv khit, taanc gut khit, taanc gut khitna bammei ti hei apostle ruina howlouna kaniw khou doubts and confusion khatni wicked sw hakmei tuang activity ta keyna bammei ti hei apostle Paul ruina dinc thalouna bammei tuang e de tuang the. Kumna number one, marriage is God provision for sexual purity. Mi hei aniu guay Genesis thangc, Old Testament ganv khou zauc gut dammei tuang ganv khou tini how puni Ravguangc ruina first marriage institute swlou kamei twmei hei Adam and Eve khou Ravguangc rui institute swlou katuang the. Mei institute swloumei khou ti hei sexual tuang union, nowpu hei kakhou apart from marriage ram mak khe, marriage lungc khou nai kandiu o, marriage lungc khou hei taanc kandiu o twna Ravguangc ruina nuhloumei lungc khou tiilou kan tuang e de tuang the. Kum twna sexual union hei it's not wicked, sinful ram mak ge de tuang the. Nowpu hei kakhou mi tuang tabui sa khou tuang union naimei hei Ravguangc ta ramh saklou makmei tuang ram mak ge twna sai ta bumaengh panty khou keymei tuang luan khou ta ram mak ge twmei hei apostle Paul ruina dinclana bammei tuang e. Tiki thu whereas Corinthian khou patna bammei ti hei ntaw thu nowpu sw bam khwan sini mi kamei tuang sexual tuang relationship hei nai dat zat nuh mak khe, kalam kiu thu mi hei ngay mak ge tuang the. Kum twna chapter 6 le chapter 7 zauhmei tuang ganv khou aniu guay pak gut chui kan e tui thu mi tuang transition tuang differences tei aniu guay how puni e tuang the. Kumna husband and wife must have mutual responsibility. Mei tuang responsibility hei ni kakhat ta nzianna, kakhat ta zauclouna, submissive swna, kakhat tuang ningmei khou ti hei tabui sa khou ta understanding naina mi tuang responsibility hei Christian marriage khou ti hei sin ngutmei tuang khou ti hei apostle Paul ruina dinc kaluaina bam dat pui tuang e de tuang the. Kathumhmei khou marital intimacy strengthen the marriage relationship twna sa e. Mi tuang biblical sex definition thay mak ge tui ti thu, now ni kaw bam ni tu ram mak ge. Mi kamei tuang sexual union hei ni nai bam ni tu ram mak ge. Tiki thu as far as the Bible is concerned, Bible ruina biblical tuang sex hei kum tuang e de twmei tei aniu guay thay gutna zauhmei tuang ganv khou mathangc mathangc swna, o, Ravguangc na damcloumei twmei hei Christian marriage tuang lungc khou hei kapang khou thu mei tuang sexual immorality hei nai nuh mak ding e ta ni, kalung khou thu marriage swna bammei tuang panty khou thu nai khang Ravguangc na tiilou ding e ta ni twmei tuang lungning ta bammei tuang ganv khou you will value the sexual relationship between husband and wife. We all will value together. Kum thena verse 1 kata zauc khou, now concerning the things about which you are wroth, it is good for a man not to touch a woman. Number 2, but because of sexual immoralities, each man is to have his own wife, and each woman is to have her own husband, twna salou e. Corinthianmei tuang issue hei ascetic twna kau e. asceticism twna kauh e mei hei. Mei hei tabui cho twna zauhmei tuang ganv khou strictly self-denial of marriage, strictly self-denial of sexual union ta khang ti si. Kum thena, it is the belief of or practice or denying normal physical pleasure such as marriage, sexual intimacy, or material comfort in the pursuit of spiritual holiness. Gay hakmei tuang thiak khou, logical sw hakmei tuang thiak khou thu, gay hakmei tuang theology khou thu, build sw khang tu sw thau tuang, mei tuang problem ha. Tiki thu zauc khou duhmei tuang ganv khou thu mei tuang ascetic ra mak ge twna sa tei asceticism hei thu Ravguangc na institute swlouna nuhlou the twmei ti hei maansei tuang agenda ruina gutna dap khailouna ki sexual tuang union hei nai nuh mak ge. Nowkawmei ni, kaw makmei ni, mei tuang taanv hei taanv dat nuh mak khe de twmei ti hei mei tuang perspective tei mei tuang church lungc khou hei influence gut katuang e tuang the. Heikum twna Apostle Paul ruina Christian marriage lungc khou sexual union tuang, biblical tuang Ravguangc ni institute swloumei tei dinc nthanlou bampui tuang e tuang e. Mei tuang ascetic tuang belief hei kum bo twna samei tuang ganv khou marriage couple should live without marital intimacy tu e. Nowpu swna bammei tuang panty hei sexual tuang union Ravguangc ni tiiloumei tuang union hei nangniw taanv dat nuh mak khe de twmei hei kaniw tuang number one belief. Number two khou ruina single people should never marry even if already engaged. Single swmei tuang panty ni nowkaw mana bammei tuang panty hei ni nangniw nowkaw dat nuh mak khe. Mei tuang taanv hei taanv dat nuh mak khe tw tuang the. Heikum twna Apostle Paul tuang response hei akum bo twna samei tuang ganv khou marriage is a God's good gift and marital intimacy has an important place within it tw tuang the. Marriage twna sana bammei hei Ravguangc tuang kaipat gayliangmei khat re. Mei tuang lungc, marriage tuang lungc khou hei marital intimacy, sexual intimacy, sexual relationship hei katuang value khatni katuang purpose hei naina Ravguangc na damcloupui tuang e tw tuang the. Kum twna singleness is also God's gift, but it is not a requirement for all believers. Apostle Paul ruina dinc than thik tina kailou katuang the. Single swmei tuang panty hei ni Ravguangc ruina control sw ngammei tuang, Ravguangc ruina mi tuang blessing, mi tuang zauzian hei tiiloumei tuang ganv khou nang single swna panty nai san, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista guang dat makmei phau single swna bam kan de twmei tuang pumtan tiilou e tw thu, you don't need to get married tw tuang si. Ai kumcna bam o twna Apostle Paul ruina hylou kan pey the, mei tuang verse nunc khou ta pakaimei tuang ganv khou. Kum thena mi hei Christian lwmloumei tuang panty nunc kaguayna khang sa bam tuang ram mak ge tw tuang the. Thow kummei thu nowpu naina nowkawna lungc dat khang gift tiilou e. Thow kummei na single swna bam dat khang Ravguangc tuang gift hei tiilou bampui tuang e. Kumna mei ta honour sw o tw tuang de. Kum twna meic nunc tuang perspective hei kum dat bo twna samei tuang ganv khou, ntaw thu, taw sa kei kan kum thena single swna bammei tuang panty tei le marriage swmei tuang panty tuang zauc kidamei tuang ganv khou, single swmei tuang panty nunc hei thu mpeyna khang gay ranv de tw tuang the, nowkawmei khang suang. Kalam khou thu kaniw thu sexual tuang union tuang intercourse hei kaniw khou mak khe kumna kaniw tuang panty thu gay tap tap de. Hei tu kumna aniu guay tuang panty nowkawna lungc bammei tuang panty hei ni single swna bammei tuang panty kumna aniu ni bam nina de twmei tuang tabui sa khou ta belief hei phungc guang tuang e tw tuang e. Kum twna Apostle Paul ruina sana bammei hei marriage tuang panty khou tatna bammei, single swna bammei tuang panty khou tatna bammei kaguayna hei Ravguangc tuang kaipat de, honour sw o, value sw o, kumna Ravguangc tuang godly wisdom tuang Christian tuang luan khou tei kam gut o tw tuang the. Kum tina mei hei aniu zauclou khang nai the, kalam khou thu not to touch twna sana bammei hei, not to touch a woman twna sana bammei hei, mei hei sexual intercourse tuang lam khou sana bammei tuang the. Bible singsiang khou thu mi tuang Greek latkaeng tuang root meaning ta salou mak khe tiki thu, aniu ruina linguistic khatni language khou pa gut dammei tuang ganv khou mi tuang latkaeng not to touch a woman twna sana bammei sexual relationship, sexual union hei intercourse hei nai dat di tho tw tuang the. Kumna verse 2 zauc kaimei tuang ganv khou sexual immoralities twna sana bammei hei mi tuang context ganv khou kum bo twna samei tuang ganv khou, ntaw thu nowkawmei tuang panty nunc ha, nowkawmei tuang panty nunc ha prostitute tuang bam khou visit sw ra rabi tuina. Kum kan tuang thu, mi tuang sexual immoralities tuang intensity hei kaw lang twmei thu, mi kamei tuang Ravguangc na kasiamhlou makmei tuang, design swlou makmei tuang pattern khou tat ni tw tu thu, nang now kaw riu tw tuang the si. Khangna bam o tw tuang the. Mi kamei tuang wicked activity khou involve swna bam e tw tu thu, marriage tuang lam khou, Ravguangc na tiiloumei tuang patterns khou ti hei nang tat kei ngam mak ge tw tu thu, mi kamei tuang prostitute ta nang now kaw tan tanna, nang ganv nai tan tanna, nang now nai tan tanna, mi kamei tuang bam khou tei tatna enjoy swna bam ne tw tu thu, Apostle Paul rui na salou bammei hei, ai kumcna bam o tw tuang the. Ravguangc na mei tuang kaipat ta tiilou e tw tu thu, nkhangna bam o tw tuang the. Kum twna mei tuang problems hei mpeyna khang patna daina bammei tuang zaeng khou na, Apostle Paul rui na than thiakna dinclou bammei tuang the tw tuang the. Aniu rui na thaylou nimei twmei kiu biblical purpose of marriage hei aniu guay zauc khatlou di khou. Kalam kiu thu mei hei thaylou mak ge tw tu thu marriage, nowna kawna bammei tuang lam thay mana lungc guang nimei twmei hei mpeyna khang katuak guang nimei tuang nai bammei tuang zaeng khou na, mi tuang lam hei matak khat aniu guay zauc nchamlou khou tw tuang the. Aniu guay tuang pastoral team rui na One Flesh tuang seminar ni last year ta gayna bamlou kan the. Marriage tuang lam khou counselling swlou nuhmei ni mpeyna khang swlou kan the. Kumna mei tuang definition, mei tuang tabui sa khou tu in depth swna ai sa bam lak khe tiki thu, mei tuang purpose na tei point by point na tei aniu guay zauc nchamlouna mathang na kam khou damei sw di khou. Biblical purpose of marriage twmei hei fellowship nai khang tw tuang the. It provides intimate fellowship between husband and wife. Ta nai khang Ravguangc na damcloupui tuang e tw tuang the. Companionship. God created marriage so that man and woman will not live in a loneliness, but enjoy loving companionship twna sa the. Companionship tei naina bam du khang, lonely swmei tuang panty tei sw mak diu khang twna, Ravguangc tuang biblical tuang marriage hei dincna bammei tuang e tw tuang the. One flesh relationship sw bam diu khang, procreation sw bam diu khang, mi hei now khatni ganv naimei na ramh mana procreation na kinkana puanna bam tu khang, mi tuang sexual tuang intimacy relationship tuang union ti hei spiritually Ravguangc rui na mi hei gay di de kumna mi tuang blessing tei mathang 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 swna generation swna phungc bam tu khang twna marriage tuang purpose khou tei nai bampui tuang the, institute swlou bampui tuang the tw tuang the. Mutual help nai bam puni, preventions of immorality. Marriage tuang purpose hei twmei ni kalalou sa kei kumna Corinthian khou thu mi kummei hei ntha baulamei tuang taanv duan hei gayna taanc gut kan tuang thu, mi hei katina kaimei dat tu khang mi tuang intensity tei maan khit maan khit tu khang ntaw thu Christian tuang marriage khou ta kam gutna, mi tuang luan khou ti hei Ravguangc tuang ningting tuang marriage tuang luan khou ti hei kam gut diu khang twna marriage tuang purpose hei ni Ravguangc rui na institute swlou bampui tuang e tw tuang the. Reflections of Christ's love for the church. Poubauhmei Jisu Khrista na katuang bride as a church, aniu lwmloumei tuang panty nowpey ta kamei rui na nzianmei kumcna, mi ti hei nowpu nei tuang Ravguangc tuang Christ love for the church hei reflect swna bampui tuang e. Nowpu nei twmei hei kalalou sa kei kumna Poubauhmei Jisu Khrista na katuang church ta nzianmei kumcna khatni nowpouc rui na nowpey ta nzianmei ti hei reflect swna liana bampui tuang e tw tuang the. Kumna biblical purpose of sex hei ni ni guay zauc di khou, reymei khou consummation twna sa e. Mi hei tabui cho twna samei tuang ganv khou complete and seal the marriage covenant twna sa tuang. Mi hei Genesis 2 tuang 24 khou tei zauc gut kani tui ta how puni. Mi hei seal swlou tang tuang the tw tuang the. Complete and seal the marriage covenant naina lungc bam tu khang twna mi tuang sex tuang purpose hei Ravguangc rui na institute swlouna bampui tuang e. Kumna procreation hei ni naina bam tu khang sex tuang purpose khat the tw tuang the. Expressions of love and pleasure twna sa e. Mi hei ni one of the purpose of biblical sex the tw tuang the. Padeihmei khou rui na a gift from God, mi hei earthly tuang perspective khou Corinthianmei nunc rui na sex ta view swmei kumcna aniu ni sw e tui ti thu mi hei si hakmei tuang bam puni de. Tiki thu Bible khou salana bam hei Apostle Paul rui na salana bammei twmei kiu, mei tuang lens khou ta zauc gut makna Bible rui na salana bammei twmei hei Ravguangc na tiiloumei tuang kaipat di de twmei ti hei salana dinc nthanlouna bampui tuang e tw tuang the. Emotional, spiritual and physical union de twmei ti hei nthan thiakna Ravguangc rui na institute swlouna bampui tuang e tw tuang the. Kum twna mei tuang sex hei Ravguangc ruina purpose khat nai twna damclou bampui tuang e tw tuang the. Kum thena, aniu ruina thaylou nimei twmei kiu, mei tuang marriage tuang lungc khou hei nganvmei ruina, nowpouc ruina, katuang primary responsibility to seek and to satisfy his wife sexually tw tuang the. Kalam khou thu verse 3, 4, 5 kata pamei tuang ganv khou tei aniu guay how puni, nowpouc ruina mei tuang responsibility hei laa chuyna laalou khang nai e. Kalam khou thu Ravguangc ruina kakhou mei tuang taanv hei taanna, Ravguangc hymdaihmei khang khatni spiritually tuang luan nek tu hei zay chuyna zay bam tu khang twna tiilouna bampui tuang e tw tuang the. Kum twna kadai swna mei tuang responsibility hei nowpei khatni husband and wife tuang kaklungc khou hei sin chuyna sinna bam tu khang, response ti chuyna tina bam tu khang hei Ravguangc ruina nuhloumei tuang lungc khou institute swlouna bampui tuang e tw tuang the. Kummei tuang zaeng khuina aniu rui thaylou nimei verse 5 khou tei, stop depriving one another except by agreement for a time so that you may devote yourself to prayer and come together again so that Satan will not tempt you because of your lack of self-control twna salou e. Mi hei kum bo twna samei tuang ganv khou, taw thu mi tuang sexual tuang abstinence hei in marriage hei thu Christian tuang marriage lungc khou thu mak khe twna sa the. Tiki thu mei nai nuhmei tuang chance asek naimei twmei kiu, kanhei kak khou namphu swmei tuang, force sw hakmei tuang thiak khou taanc bam nuhmei tuang taanv ra mak khe tu e. Bible ruina sana bammei hei, it has to be both husband and wife hei lungchamna, response ti tui nchamna, khatni unity khat naina taanc bam nimei tuang taanv de. Kummei tuang zaeng khuina in case namphu namlak swmei tuang taanv hei sw bam e tui ta thu nowpu hei kak khou hei kaganv kasek la o, huayney ncham o. Kum thena mei tuang kaganv hei it's going to be a temporary, temporary khang de, mi hei lifelong nai bammei san hei nai bam nuh mak e twmei hei Apostle Paul ruina dinc than thiak thela bammei tuang e. Kalam kiu thu mi tuang taanv hei Ravguangc ruina nuhloumei tuang lungc khou ti hei taanc gutna, khatni Ravguangc tuang hymdaihmei khang ti hei sw bam tu khang mei tuang luan khou ti hei Apostle Paul ruina than thiakna sana bammei tuang e di tuang the. Verse 5 khou ta aniu guay pa kalui dana, mi tuang ganv khou ta ni taw sa kei kang kumna, Corinthian tuang lwmloumei tuang kak khou hei marriage tuang panty lwnlung khou lungc tat bam khwan sini thu celibacy twna sa e, singleness swmei tuang panty khou mpeyna khang adapt sw bam twna se. Ai anow nai bam khwan sini anow mak kumna lungc bam twna, now kawmei tuang panty journey khou tat kei bam sini, now kaw makmei tuang thiak khou lungcna swna bam khou tuang thu, singleness swmei tuang panty khou hei kam gut kani de. Kumna taw sa kei kang kumna mei tuang sexual union tuang activity khou ai participate sw ni tuang ra mak ge twmei tuang concept ta phungc guang kan tiung thu, Apostle Paul ruina in case mei tuang concept ta nai the tui ti thu kaganv kasek zauclouna with prayer huayney nchamlouna, khatni response gay dat nchamna, understanding nai ncham dana, taanc guang datmei tuang ganv khou ti hei gayna nthuihna bam di khang twmei tuang luan khou Apostle Paul ruina salou bammei tuang e di tuang the. Kum thena Paul commanded that they stop these sort of things unless three conditions were met. The abstinence from sexual intercourse was to be a matter of mutual consent to the part of both husband and wife, number one. Number two khou ruina, they were to agree beforehand on time period at the end of which normal intercourse would be resumed twna salou e. Kathumhmei khou ruina, this refraining was to be enable them to devote themselves to prayer in concentrated way twna salou e. Mi tuang tabui sa khou tu, abstinence naina bammei, abstinence naina bammei ti hei kaganv kasek khang naina bammei ti mei spiritually hei ni develop swna devote sw nchamna taanc gutna bam tu khang e twmei ti hei Apostle Paul ruina in case mi tuang issue ti hei fulfill sw ngam mak ge tui ti thu, mi tuang luan khou hei option kasek nai e. Mi tuang option hei taanc gutna Ravguangc ruina nuhlou datmei tuang lungc khou ti hei Ravguangc ruina design swlou kamei tuang biblical tuang sex ti hei zaeng zaeng zaengna nthuihmei tuang luan khou tei taanna bam o twmei ti hei encourage swlou datpui tuang e de tuang the. Kumna niu point 2 khou ta ni guay zauclou nimei twmei kiu, embrace God's calling for singleness or marriage. Kalaalou number 1 point khou ti Ravguangc tuang godly wisdom in Christian marriage hei avoid immorality. Gay makmei tuang khatni ascetic tuang view tei nangniw guay latganv ngam tho. Latgan ngammei na ramh mana ntaw thu, embrace God's calling for singleness or marriage. Single swmei nunc ruina spiritual super sw hian the. Nowkamei nunc thu spiritual sw mak khe, kaniw thu intercourse swmei tuang panty khou ti mpeyna khang involve swna tangc gutna kam the. Kumna mei ta nuh mak ge, mei ta sw bam nuh mak ge. Kummei tuang zaeng khou na, aniu tuang panty hei ni nowna kaw bam khwan sin thu, marriage tuang panty khou lungc bam khwan sin thu, single swmei tuang thiak khou aniu guay bam nina di de tw tuang the si. Verse 8 to 9 zauc kaimei tuang ganv khou thu Paul ruina hei ta ramh mak ge. Corinthianmei lwmloumei guan nangniw ruina kakhatna bammei, ningna bammei tei nangniw guay lan thi de. Ravguangc ruina tiiloumei tuang kaipat, whether it could be a singleness, whether it could be a marriage life, nowpu naina, now kawna lungcna bam tu khang gift tiilou e tw thu, taanna bam o. Single swna bam tu khang Ravguangc ruina kaipat tiilou e tw thu, nthuihna bam o twmei ti hei Apostle Paul ruina mi ti hei honour swna value sw nchamna bam o de. Khat ruina bumaengh panty khou kaw hian the, khat ruina bumaengh panty khou kai hian thi de twmei mak e de twmei Apostle Paul na sana bammei tuang e tuang the. Aniu baihmei tuang teaching sa khou, Bible tuang teaching ramh makmei kum cho twna samei tuang ganv khou celibacy hei thu, nowpu, now kawmei tuang marriage panty khang suang thu katina gaymei de, katina spiritual swmei de twmei tuang view hei nai ra ra be twna sa e. Kalam kiu thu, kaniw hei mix sw mak ge. Kaniw tuang panty hei nthuihna tat re, devote mpeyna khang sw e. Nowpu kawmei tuang panty hei thu, kanei hei bam chammei, agay agi chammei, sexual tuang union intercourse hei nai kumna, spiritual tuang side za ta thu kaniw hei tina kaimei de twmei tuang mentality, mei tuang concept hei ni, mei tuang Corinthianmei tuang lwmloumei tuang panty nunc khou ni nai bam tuang. Kum twna mei hei Apostle Paul ruina nchumh mak ge de twmei ti hei salana bammei tuang e tuang the. Kum twna singleness is a valuable gift for those who call to it. Ravguangc ruina mi tuang kaipatmei tuang pumtan single swna lungc bam tu khang tiilou e ti thu, like me, Apostle Paul ni sa bam tei, nangniw nowna kawmei tuang panty sw ta ri thu ai kumcna bam ngam e ti thu bam ngam o tiki thu, mi hei lwmloumei tuang panty guayna khang applicable ramh mak ge ti tuang the. For some, Ravguangc ruina single sw tu khang mei tuang kaipat tiilou e, and for some, Ravguangc ruina marriage tuang panty khou ta lungc tu khang tiilou bammei tuang de ti tuang the. Marriage is appropriate for those who lack self-control. Ai khalou sa kan the, mi hei one of the reason marriage naina bammei twmei hei sexual immorality ti hei tat mak khang, tiki thu marriage nowpu tuang, husband and wife tuang biblical tuang perspective khou ti hei lungc ngut tu khang twna mei tuang tiilouna bammei tuang e tuang the. Heikum twna thow kummei control sw ngam makmei sa khou ni, mi kummei tuang Bible tuang boundary, marriage tuang boundary pang thang sex tuang taanv luan hei taanna bam e tw ti thu nangniw guay nowkawmei ruina gay, kalam thu nowkaw kani tw ti thu nowkawmei tuang lungc khou ta gayna ta gut puni e twmei Apostle Paul ruina sana bammei tuang e tuang the. Whether single or married, believers are to honour God. Nowkaw bam ni, nowkaw mak ta ni, mi mak bam ni, mi bam ta ni, Ravguangc ta honour swna, kalam thu Ravguangc ruina each individual believers khang katuang pumtan, katuang suaihiam, katuang kaipat hei meic guayna khang tiilou e tuang the. Luai kainamei tuang ganv khou, honour God design for lifelong marriage. Mi tuang argument tei aniu kha how e ni. Verse 10 khou tei kum salou e. But to the married I give instruction, not I, but the Lord. Nowkawna bammei tuang panty nunc khang, ai ruina sana bammei tuang ramh mak ge, Ravguangc ruina sana bammei tuang e, that the wife is not to leave her husband. 11 khou ruina, but if she does leave, she must remain unmarried or else be reconciled to her husband, and that the husband is not to divorce his wife, twna salou e. Mi hei Jews mei tuang context khou thu kum bo twna samei tuang ganv khou hei, gaymei khang, mi tuang, tabui sa khou ta legal act hei tiilou e twna sa e, mi tuang authority hei tiilou e twna sa e, kanow ta divorce sw nuhmei tuang power hei tiilou e twna sa e. Kum katuang thu, gaanvmei nunc ruina kanow ta ramh saklou mana, khalou ai sa kei kumna Corinthian tuang issue hei, now kaw tan tan, marriage tuang panty nai tan tan bam khwan sini thu, prostitute nunc tei visit swna mi tuang activity khou tei, tabui sa khou tei mbaanv tuang wicked sw hakmei tuang taanv luan khou tei taanc gutna bam katuang thu, Apostle Paul ruina, now kaw kan the tu ti thu, sexual union hei mi tuang boundary pang khou nai e, mi tuang boundary pang khou ruina pat kan the tu ti thu, Ravguangc na nuh mak ge de. Ravguangc tuang latzan nai de twmei ti hei Apostle Paul ruina than thiakna bammei tuang e ni tuang the. Taw tuang context khou aniu lungc kaimei tuang ganv khou how e. Nowpu nei kha khou problem patlapmei tuang ganv khou, the best option is just to get divorce. Mi tei ruina santi de tw tuang ti si. Tiki thu whereas Bible ruina sana bammei thu, in any case, nowpu nei kha khou problem patna bam kan the tw tei thu, try to reconcile tw tuang de si. Chwn cham dat khang, khatni conversation sw sui o, kaganv ti sui o, understanding naina bam o, ganv khat ruina taanc tuan taanc hianlou bam ta ni, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista nang paap apaap zaeng kaguang theiclou ding e twmei ti ningtowna gay datmei tuang ganv tei ryanra sini nkhangna khwanna bam u de twmei ti hei Apostle Paul khatni Bible tuang instruction e tw tuang the. Tiki thu kandihmei tuang worldly tuang instruction hei thu, bam cham nuh mak khe tw tei thu, agay tan bam e tw tei thu tang thu. Hei ta gay ding e, kamei ni gayna lungc tat kani ti tha, nang ni gayna lungc bam kani ti tha. Tiki thu whereas Bible ruina sana bammei tuang pang khou thu, taanc gutna bammei tei mpeyna khang, mi tuang ganv khou ta ni naina bam khou tuang thu, Apostle Paul ruina, Ravguangc ruina marriage tiilouna bammei hei it's a lifelong covenant de tw tuang the. West biak thangc thu contract marriage ni nai ni. Hei twna ramh mana, ta sa kumna the view of the marriage hei sacramental tuang view ni nai e, ritual kum tuang de, nowkawmei ha. Kumna thek ni nimei tuang ganv khou thek nuh de, divorce sw ni nimei tuang ganv khou sw bam nuh de twmei tuang teaching hei kandih khou mak bam tuang ramh mak ge tw tuang e, mpeyna khang ta huay tat keyna kin bam e tw tuang the. Thow kummei thu for 1 year contract, thow kummei khang thu for 2 years contract, contract ta luai kani tw thu, if kaganv ruina mi tuang pui ti hei chammeina bam de, anei tuang understanding thought process hei chamna bam de tw thu, I have to renew the contract again. Tiki Bible thu it's not about that. Mei tuang thiak khou ta contract naina renew sw tan tanna bam o tw ram, sa bam tuang ramh mak ge tw tuang the. Bible ruina sana bammei thu, it's going to be a lifelong taanv de tw tuang the. Thek ni nimei tuang ganv kathek, ntamv ni nimei tuang ganv ntamvna lungc bam nuhmei tuang taanv luan mak ge tw tuang the. Kum twna marriage is intended to be a lifelong covenant. Believers should seek reconciliation rather than separation. Faithfulness reflects God's design for marriage. Mi kaguayna hei aniu guay theilou khang nai the tw tuang the. Marriage sw kaimei tuang ganv khou aniu ruina thei chuilou nimei twmei hei unperfect soul kanei hei tin guangpui tuang e tw tuang the. Perfect ram mak ge marriage hei. Marriage twna sana bammei hei Christian marriage aniu sw rap rapna taanc guangna bammei twmei hei sinner kanei guang nchamlouna, Ravguangc ruina institute swlou kamei tuang commandment khou ti hei taanc gutna, Poubauhmei Jisu Khrista ruina katuang phuamling tei nzianmei kumna, gaanvmei ruina kanow tei nzianna bam du khang twmei khou ti hei Ravguangc ruina taanc bam du khang twna tiiloumei khou ti hei sometimes every marriage has difficult moments. Marriage swmei tuang panty khou difficult moments hei mak tuang ram mak ge twmei aniu guay thei chuilou khang nai tw tuang the. Kaganv kathuicna khou perfect sw mak ge. Zana kha patuak guang tam makmei nai puni, misunderstanding swmei nai puni, tiki thu Bible ruina mi tuang remedy gay liangmei twmei reconcile swna kalum nchamna kuak karina nthungc ta khang sw de. Ravguangc tuang agenda khou divorce hei mak ge tw tuang the. Separation hei Ravguangc tuang agenda rap mak ge twmei hei aniu lwmloumei nunc thay bam di kho twmei guayna khou salou ni tuang the. Luai kanmei tuang ganv khou application, avoid immorality, honor God by practicing sexual purity and faithfulness in your relationship. Number two, embrace God's calling. Be content whether God's called you to be a singleness or marriage, living faithfully in either. Three, honor lifelong marriage. Remain committed to your marriage covenant, pursuing reconciliation and lifelong faithfulness. Aniu Ravguangc ruina, mi tuang Ravguangc tuang godly wisdom tuang Christian marriage tiiloumei tuang pattern khou ta sei, kadai swna, now kawna bammei tuang marriage swna bammei tuang panty nunc, tatkei bam tuang ni tatkei mana bam tuang cho, single swna bammei tuang panty nunc hei ni, Ravguangc ruina tiiloumei tuang kaipat khou ti hei aniu guay honor sw bam ni sw bam tuang cho, hamh makna Ravguangc ta nsiangna bammei tuang ni twmei tuang question hei aniu guay kakhan chuilou khang nai e tw tuang the. Ramh guayna khou hei marriage ethics nai e, sexual tuang ethics nai e, baih baihmei tuang ethics hei mpeyna khang nai ge. Mei kaguayna ta aniu guay ramh thay chuilouna, aniu guay piu gutna, Ravguangc tuang framework tuang lungc khou tei aniu guay taanc gutmei tuang panty nunc sw di khou, Bible tuang boundary pang thang aniu guay taanv makna, Ravguangc ruina tiilou kamei khou, Ravguangc ruina marriage hei gay thi dat ni twna Genesis khou mi hei thu gay the, pre-fall tuang Adam and Eve marriage khou ti aniu guay how e. Ravguangc hei gay thi dat ni twna saloumei ti e. It is even still applicable in today context. Applicable for RCFD members ta tuang the. Ravguangc na mei tuang marriage tuang panty hei gay thi dat ni twmei hei salouna bam dai. Single swna lungmei tuang panty khou Ravguangc nang tuang panty hei gay thi dat ni twmei khou ti aniu guay lungc patna bam dei, patna bammei tuang cho twmei aniu guay kakhan kailouna, Ravguangc tuang hymdaihmei khang aniu guay kang gut mbu gutmei tuang panty nunc sw di kho twmei de. Meic guayna khou salou ni tuang the, chuloumei thayloumei kathuic khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw tuang the, tuang the. Bible pasuina paloumei panmei lan ni thuan khou e kumna khatni, ni tuang chaplain ruina mi na kaumei tuang lam khou ravchuina raloumei ta karuh khatni suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Kumna kinglouna bammei guay khatni suaihiam bumei tawmei sw di tho. Tau thu maniat tak tu, hei tei pastor ruina guang azayloumei sw di. Aniu Junbu khou minute tak tu kaganv hei laatow leng kanei laalou e. Diulupmei ganv khou ta ni church khou guang dat khang, reymei Sunday khou na ruina sw pi zaeng khou ruina diulupmei bam thangc tei minute tak tu ganv laatow the. Kumna seikum baptism laalou kummei guay ta ni sei ravkai guang bam ni nuh e, taanv duan lana guang bam ni nuh e. Kumna phuamling khou kariumei khou, kaniw ta ni rirul dat pi tuang the, certificate tu tiilou kan the tiki, ravkai khou swna neih khat nei ni aniu leaders guay rui laatow cham de, na sei ni kaniw ta ni rirul dat pi tuang the. Aniu maniat tak tu tumei twmei hei, why not every Sunday? Question nai bam tuang e. Why only on first Sunday nai bam tuang e. Taanv katummei ta gay the twna sa e. Kaniw ni taanv katum khang khou ni kum haymei tuang ni nai bam tuang e. Kum zaeng khou ruina reymei Sunday khou swna aniu taanv the. Na sei hei kummei tuang timei ganv gaymei ra tow datmei khang ta thuanc ku khou, na aniu lungning khou aniu examine sw dat khou, Ravguangc le anei kakhou gaymei tuang tei, January bu talou puni thei, ai bu chakiu ruh thu ai tanc mak si nuh mak khe, mei tuang hamh mak khe. Katingmei pum nang anei Ravguangc kakhou gay tuang lwnlung khou tei lungc bam o twmei khou tei aniu taanv bam tuang the. Kumna mi tuang taanv taanv guangmei ganv khou, aniu phuamling ruina, local church thangc ruina aniu Ruangmei hei, population rav bam nuh de. Kum sin thu aniu ravkai bai baina local church guang e. Nang khou akhou guang tam makna naina, thow kummei khou discipline nai bammei tei aniu Delhi khou bammei church leader guay rui thaylou mak khe, thay tang mak khe. Heikummei tuang nai bam khou ni thei, nang khat chanmei zang na e, lung gay na e. Tamthiumei guay rui phuamling tuang leader swna zat guang bam sini nang laalou bam nang e. Nang ta restore sw bi ganv khou, discipline khou ruina lathau dat bi ganv ruina tow puni de. Heipu hei yang thu, hei la mak khe ke twna nang kasiamhmei zat na e. Ravguangc ruina khatni maansei rui kasiamhloumei lungc gaymei khou tei taanv na khou twna kariamei tuang the. Kaneimei kha, ai thu maansei dai the, meic pum phamei di the, meic phamei di the tiki, nang hei baptism laalou mak ge the. Phuamling tuang ganthai guay ruina mi hei zat guang bam sini laalou na khe. Hei ta ni nang mei zat bam na e, ai pum tu dai tiki, akhang suang alaumei sin, mani tik tu tu bam, ai tu tu makmei tuang lungning tei kakhatlou na e, tuang the. Nang kaganv gaymei ganv khou, dilupmei ganv khou, tu di khou, aniu pang khou nai bam khou ni the. Remind swna mi hei salou dat pi tuang the. Mata khat pi gum gay the Ravguangc khou. Aniu pumtan nei khou, khatni aniu Ravguangc khou suaihiam nei khou. Sei kummei tuang kaganv gaymei la towmei hei, thow kummei khang thu la ni sini, kaganv makna bam nuh e. Thow kummei thu kaganv nai khwan sini, postpone sw lana, asei thu ai guang tang chang mak khe ta ning bam nuh e. Zianmei guay Ravguangc khou kaching nianmei tuang mak e. Cross khou kaihouhmei kanei, Kaipouc Khrista rui cross khou thangc lui kan e. Kum sini, ganv khat pu ruina lunghlaic lana paradise khou gui kan emei tuang, aniu Bible, nthanmei tuang Bible khou pa tow e. Nang ai khuay Ravguangc ma khou khuay hak bam nuh e, phuam bam nuh e. Nian mak ge, Ravguangc khou aniu kuakloumei tuang nei khou, khatni katuang zauzian khou ta thuanc kuna kalum khou twmei meic guay khou kariumei tuang the. Thuanc ku e Kaipouc Jisu. Maansei guay aniu khang suang lungclou reymei aniu pupouc guay rui na lungcchuiloumei ni nai the. Lungcchui mhai makna lungc kasi mhailoumei ni nai the. Khou tei rui bu dana Eden pikuan khou rui na how thauna paap hei nai kaibi zaeng khou rui na, aniu hei suanmei swna, paapmei swna bam khwan the. Kum khwan sin thu aniu khang gaychamv, Kaipouc Khrista nang na Mpouh Jisu ta mi tuang kandih ram khou diguanglouna talou nuhmei guay ta talou the. Ryanra khanglou the, zanglou the, changamlou the. Hei tei rui na Calvary Cross khou taloumei tuang tandai tei rui na aniu khang rih ngamlou the. Zauzian aniu khang tiilou the. Aniu hei ramh ning pat thay mak bam khwan sini, nang ram gay tei rui na meic guay khou zianloumei khang tei thuanc ku the. Asei hei ni, mei tuang taloumei ta nunc rui luailou makna, nang rui na aniu khang gaymei tuang danv tiilou e. Nang lev bamna bam khang, simei khou rui na duna bam ngam khang, tuang bumaengh rui na luailoumei khang thuanc ku e. Asei aniu mani tik tu tu khang guangmei ganv khou aniu ram suan guay azuh guay tuang kuanglou pu o. Niamhmei, neihlamei lwnlung phungna nang khou guang e. Aniu ram chui mak guay tei kuaklou pu o. Nang ram gay khou tei lailung ni e. Nang ram gay tei lailuai ni e. Kaipouc nang rui sianlou pu o. Aniu tuang khuaiba azuh guay tei tu kuaklou pu o. Mi tuang aniu tuang ravsuai the. Nang rui kuaklou mak ge thei aniu tabui sw dat khang nai thina cho. Kandih ram tuang gaymei padik nai bam khwan sini, nang rui zianloumei lungc khou aniu ram bam tuang de. Mi tuang zauzian tei aniu khou latow bammei khatni thuanc ku e. Aniu pumcna nu guay ni nang bangc khou singkurt de pi tuang the. Mi guay hei thuanc kuna, Pou Jisu zanc khou nei e. Amen. Nai the, zanc nai kadimlou puni. Aniu phuamling tuang ganvthai rui na, mi tuang tian khatni drakha dui hei zan pat puni. Mi ta zan pat makmei hu khou, Ravguangc ta thuanc kuna kalumlou khang, aniu ganvthai akhat, za Levi kamv rui na kalumlou khang chamdalou bam di khang, zaenghuay pi tuang e. Bible chiam khat palou khou, Paul rui na reymei Korinth ruh khat khou hyloumei khou tei mpalou khang the. Ai rui nangniw khou dinclou kanmei tei Poubauhmei rui salou pui rat le. Mi kiu thu, Poubauhmei Jisu kata tinim nimei zingbangc tei ntian dum akhat laa lana, Ravguangc ta thuanc ku lana mi tei bibakna sa the. Mi hei nangniw khang tiipatloumei apumc the. Ata ningtowmei, ata ningtow khang mi hei tu tho. Paul rui na hyloumei tei aniw sei pa bam tuang the. Hei dau ta thu kummei tuang tian sin bam khou lam e. Kaniw rui na khay lam makmei tuang loaves tei sin bam khang e. Hei tei bibak pat lana saloumei tei sei aniw pa bam tuang the. Tian tuang model tei bai bam kan diu. Aniw rui ni sei ningtowmei swna taanc bammei tuang tei sei aniw mi tuang tian hei ni tu cham da khang the. Mi tei kumna zingbangc tei nap tu tang pwkhou kamei rui buang akhat laa rana, mi hei azei rui swloumei latding than tuang guang e. Nangniw mi hei zangpui kathuic ata ningtow khang taanc o, twna sa the. Mi kiu thu nangniw mi tian tupui kathuic khatni mi buang zangpui kathuic Poubauhmei theicloumei ta tei kamei guang maksan dinc ndauh bam diu khang taanv tuang e. Tian tei tu tangmei tang, khatni kaniw tu tangmei tang, drakha tuang buang tei, drakha dui tuang buang tei sinthau rana, mi hei ni cross khou kailou punimei azei the. Mi hei nangniw hei ni zang tho, zang lana mi hei zangpui kathuic gaymei tuang taanv taloumei tei ningtowmei swna taanv tho twmei hei kata nim twmei nai zingbangc tei Lord's Supper institute swlou tuang the. Sei mi hei niw taanc puni the. Mi hei niw taanc tow mak guang, taanc towna guang the. Nana khou, Ravguangc khou niamh key khou, kamei kaziap gaymei swna aniw neihla bammei hei niw taloumei kum, Ravguangc ta thuanc kuna gaymei tuang sibok swna kaziap swna bam khou twmei guayna kariumei tuang the. Mi hei aniw zan pat ni khou, phuamling tuang ganvthai guay rui zang guangmei ganv khou, tian khatni drakha dui hei silou bam pu o. Meic guayna tu zang thau cham khang bia thangc rui na kaulou dat puni the. Tau thumei tuang zan thau ni khou, Ravguangc khou neihlamei thuanc ku lungmei tuang ravsuai tei, Oja Levi rui na guangna kalumlou pi khang tei tuang the. Guay da bibung kei tei kalum khou, tingkauh than bammei, aniw guay ta ganv kathuicna khou nzianlouna, suaihiamlou bammei aniw khou Ravguangc Poubauhmei Jisu ta daihna thuanc ku e. Asei Poubauhmei tingmik khou hei Poubauhmei aniw Ruangmei Christian Fellowship khou bammei guay, kum tuang nthanmei kai khou guangna, ta kalum khang, ta guan khang, Poubauhmei taw gu bam e. Taw hei Poubauhmei nang ruina, aniu khang, maniat taktu tuang kaganv hei Poubauhmei taw, bang silou e. Aniu guay, Ravguangc ta latdanv piumei swna, mi tuang maniat taktu hei aniu guay kadam latchang puni the. Poubauhmei aniu guay hei paapcmei e, aniu muang phuammei e, aniu lungning than mak ge, aniu pumc than mak ge, aniu guay biu mak ge. Kummei tiki Poubauhmei nang ruina, aniu khang ruina, theilouna, ringcthau dat bammei zaeng khou ruina, aniu Poubauhmei nang zauzian ta aniu guay latowna, aniu nang tuang nthanmei paeng khou, aniu guay ta guang the. Rihmei Ravguangc na ta daina thuk ku the. Aniu guay biu mak sini, nang tuang zauzian paan khou ruina Poubauhmei, mi tuang tanv duan hei aniu guay tanv tow, nang tuang the, aniu guay sangaymei the, rihmei Ravguangc na ta daina thuk ku the. Taw hei Poubauhmei aniu mi tuang tian dum, khatni mi tuang drakha dui hei, Poubauhmei nang ta ningtowmei swna aniu guay tu kei nimei khou khatni zaeng kei nimei khou, Poubauhmei nang suaihiamlou pu o. Mi tuang maniat taktu tuang kaganv hei aniu guay rituals khatni aniu guay practice bammei tuang lwnlungna khou sw mak khang. Kummei tiki Poubauhmei aniu lungning sing khou ruina, Khrista rui aniu khou na theilou ringcthau datmei tuang zauzian paan ruina taw thu aniu guay ringcsuangmei panty phang ning the twmei tuang lungning sing khou ruina latowna, Poubauhmei Khrista tuang khaengsaengmei khou, Khrista tuang ningting khou, khatni Khristamei tuang zauzian khou, khatni Khrista tuang gaymei guay khou tei Poubauhmei aniu guay lungc kei ngam khang, Poubauhmei nang ningting, khatni bantan, khatni pumtan Poubauhmei tiilou pu tho nai tuang the. Aniu mi tuang mei na tu lam tuang fellowship tuang kadam hei latowna, Poubauhmei nang suaihiam aniu guay phangna Khrista ta luina aniu guay lungc keimei panty khou aniu lungc kham khang tuang khalou pu tho twna, aniu bumaengh panty khou ni, Pou hakchaeng panty khou ni, nang tuang suaihiam latowmei panty swlou pu tho twna, hei guay hei nang bang ai suanmei ruina, aniu guay mi tuang taktu thau makmei ganv khou nang khou pouloumei tei tingkauh mei thau tho, Jisu zanc khou ni e. Amen. Amen. Thuanc ku the, Kaipouc Ringhmei Ravguangc, asei kumhmei tuang kaganv gaymei laa tow datmei hei aniu thu peyna neihla ding the. Nang ruina aniu ta kaganv thuina khou zauzianlou bammei tuang aniu khou tiningtowlou da re. Nang ram gay khou tei aniu nganglouna lungc ni. Sei tu tow zang towmei guay hei aniu hakchang pumc khou ni, bumaengh tuang pumluan khou ni, daic thauna na nzianmei khou, khat le khat ta khagamei khou, khatni nang tuang latdanv piuna lungc ngam khang ni aniu pumtan ti karuilou dat pu tho. Nang bangcpu khatni nang bangcpui guay ruina mei tuang taanv khou tangc khalou bammei guay tini thuanc ku the. Kaniw phuamling tuang ganvthai akhat swna lungcloumei tuang gaymei tuang example hei howloumei guay rui ni gaymei tuang latowmei sw kan diu. Kaniw ni bu hei bu heina taanv ngam khang pumtan tiilou tho. Members guay ni khou ni Khrista khou bam tuanna bam nana bammei tuang panty ta gay lungc ngam khang sianlou pu tho. Hei guay thuanc ku tu zi zang khou nei pi tuang the. Amen. Mathangc khou tithaymei ganv nai e, phuam phuam zaeng ruina tithayloumei tuang kage naimei tuang nai the, guang a laalou nu the. Reyliangmei khou, aniu tuang half yearly GBM hei nai puni the, Saturday nunc kiu, date 11. Kabam ruina aniu tuang church office sw puni e, convenience khang saekc naimei zaeng ruina aniu tuang church office khou sw puni the, kaganv ruina 11 AM khou guayna guay tuang zui nunglou pu o. Kumna than bam ni session nai ra thena lunch ta suai mak ti puni de twmei salam tuang the. Kumna kaneimei khou ruina aniu tuang general fasting hei next Sunday, coming Sunday khou nai puni the, aniu tuang GBM rui tang rap tuang ganv khou nai puni the. Kum zaeng ruina pu tuna bammei kummei nai the, kapumc rui changmei kummei khang thu ngam khe tiki thu baihmei thu hei munthimei tuang taanv duan na lou chuyna lou kho twmei salam tuang the. Kumna kathumhmei khou ruina, Men Society kaimei ni kumna refreshment na zan chuyna zatlou bam the, kum zaeng ruina hei pu bu khou thu youth department na kari talou ta pu tho na salam the, pu the. Na taw thu piang patmei lu ta worship team ruina guang zaylou tho. Mandimloumei tuang ravsuai ta pastor ruina luai e ta guang laalou tho. ku the, ringhmei Ravguangc, nang rui zianlouna sei tuang service hei nang ta thuanc kumei khou khatni aniu khang kage naimei tuang ravsuai nang khou aniu neimei ga laalou kan the. Lu gaymei swn tow cham the. Pary gaymei nang bangc pu khou aniu kingtow cham the. Mi tuang pary kiu thu kandih ram khou mbaanv khou lungcmei zaeng khou ruina aniu ntu ganv tuang lulung khou lungc hei, lungc nimei lungclak nimei tuang pary hei aniu Apostle Paul ruina tingkum 2000 hu thangc tiiloumei tuang pary tei sei aniu kingtow bam e. Sei aniu ganv khou puipu ni the, chabuan guay ni the, mi tuang ganv tuang panty lungc nimei, lungclak nimei kaganv khatni kaganv khou lungc nimei, nchamh nimei, nchamhlak nimei tuang lam khou dincloumei hei meic guayna khang para daihmei the. Ravguangc tuang Jisu tuang zauzian nai dina, ai thu lungc ni ni khou, tat ni ni khou tat bam nuh de, kalum dat kan e thei kuaklou kan ni de, mei tuang lungning guay ta tiimalou o. Pu khou ni the, pui khou ni the, chabuan guay khou ni the. Mei nang ram gay khou ta nganglouna lungc ngam khang tiki simei ta tu simei e, gaymei swna lungc ni de, mei khou ta lungclou ngam khang meic guayna khou pumtan tiilou pu o twmei hei aniu nai pi tuang the. Nang bangc pu khatni katuang ministry tana saswn bammei khou, chum dikna, sasuina, hu duanna zumhmei sa dang ngam khang pumtan tiilou tho. Thuanc ku the sei, kalum khang bammei ganv khou alau guay tuang Sunday school tuang tuan ni gayna luailou kan the. Aniu oja guay tei ni thuanc ku the. Kumna volunteer swna bammei sei, Maranibak prayer cell tei ni thuanc ku pi tuang the. Twna ganv guay kaniw thauna gayna guang zaylouna talou bammei tuang kathai samrui swmei tuang tei neihla la towmei sw diu tho. Kumlana refreshment khou serve swlou bammei pu phuam, pui phuam, asei youth phuam swlou bammei guay ni ravkai guangmei ganv khou kamei kamei ngammei tuang tei talou bammei tuang ram gay tei neihlana la towna taanv bammei sw diu tho. Tau thu aniu mi tuang bam khou piam pak ni the, thuan hapta san sanmei hei kabam bam bain ta puni, aniu GBM banmei khou khatni fasting program guangnamei tuang Sunday nai nimei khou aniu khou pum gayna rih gayna guangna ngam khang salou pu tho. Tu tuang baanchara ramei guayna taduangna khalou pu tho twna thuanc kuna Kaipu Jisu zanc khou huayney pi tuang the. Amen.